Yul Edochie is in a very serious trouble. Yul is always in serious trouble. Okay? I go tell you why e dey always in a serious trouble. Always o. Always in a serious trouble. I'll tell you why. All the time, e dey receive gbas gbos. Hey. Because wetin happen? If you remember wetin Obi Cubana tell us, he said that May business partner, the reason why Yul get to meet him is from his house. Yul met May business partner in his house and introduced the May business partner to Yul, say, "Ah, see May o, husband o." And he come tell May say, "Ah, that company wey May dey use, na the owner be this o, na his business partner." So na Obi Cubana, na him introduce am give am. Ehen. So now, as he introduce am give am, wetin happen that day, na you go answer. That particular day, Yul Yul Yul, he come meet Obi Cubana for something. Wetin be the thing? Una know now. E get business, according to am, wey he wan do for China. He no wan ask him papa because he don too ask him papa. So he come talk say wetin he go do, make Obi Cubana give am. He say make Obi Cubana give am. If Obi Cubana give am, he go give Obi Cubana back the money. So Obi Cubana come said no. Yo, I don't want make you get problem. I will give you the one I will give you, but that one wey you want to do that business, I no go give you because I know you. Before you know it, you go enter history. So as they come dey talk, 'cause what about your guy? That's Obi Cubana friend. Obi Cubana, now I come say, "How much you want?" Now you come talk. I don't know, it's 5 or 10 million. Say, I don tell una before now. Say you go put the container, they go do the thing for 2 weeks, the thing go reach in 3 weeks. In fact, 2 months, e don enter. Give me extra 2 months to sell. So everything 4 months. You go even put it there because I don't want interest. I just want you to be happy. Do your business as a man. No interest. Just give me my money wey 4 months. He come said, "Okay." Now, trust Judy Austin. Trust Judy Ekwensu. Immediately that money enter their hand, Judy Ekwensu tell you, you say he will never give that money back. Even the one wey he collect from your hand, make I tell una wetin I go do. He carry the money go put for shrine. Make e for dey draw the guy destiny die, no work. I no know this woman. When e come to your life, affair, anything wey you dey do, na Judy Ekwensu, na him dey control am. Na the truth I dey tell una so. Judy Ekwensu mama, him papa, his sister, they dey control everything that you do, including shirts wey he dey wear. They are in charge of his full life. Before you go go out, they don plan shirt wey you go wear for this week. And na for shrine dem for dey bring am. They go measure am. They go sew am. They go first go put am for juju place. Juju man go pray put. Do wetin he want to do. So that when he wear am, anything wey they tell am, na he go dey do. Dey watch. Who dey hold phone dey record? Judy Ekwensu. Who dey post? Judy Ekwensu. Who dey dey in charge? You dey dey for him back. She dey always dey dey front. She's in charge. No be say she just dey in charge alone o. Both her family, they are in control. When it comes to Yul Edochie's life, forget it. Nothing mega. Yul have intention of returning that money. Because it's a shame to am say na May Edochie business partner, na he give her money and he refused to return the money back. It's a shame now. That kind thing is not good. So he wants from his mind to give them the money back. He wants to. But they not gree. Moghalu family disagree. He said no. So now, if you see the guy go dey dodge, the guy come go meet Obi Cubana. Obi Cubana say, "I knew it." He come call you, say, "Why? Na me introduce this person for you. Why you no wan give am the money back? Why you dey do like this?" He talk go up, he talk go down. This guy dey like, 'cause I go do am something. He come call me, na me, 'cause you know what? That is small company wey dey give am change. E get company wey me and him get. They say they give am 1,000. Please. Talk to my legal team. Explain everything for them. They go file a lawsuit against him. And I go dey collect the 1,000 they give you every month, 30,000. I will stop giving him, we dey give am to you if you not pay. Oh boy, yeah. Juju Ekwensu enter your life to finish. You no call mercy for am o. No. Mercy kwa. E no come pity for am. Wetin he actually come to do is to destroy that guy's life. Na wetin he come do be that. He come to come finish am. And he prepare come. And the funny thing is, he did not just come to finish the guy. He come finish the family. People dey talk say why they leave Judy Ekwensu dey do all this one. Guys, there is something this woman know about this family. And the family know that this woman know. That's why they left her. How you want me to explain again the situation? That is the truth, but nothing but the truth. Yes. I am telling you right now for free wetin dey happen. So immediately May come back. Now the guy called the legal to say May is back. File this paper. I want my money back. Not even 1 million back. That is not good. Even May say no, that is bad. Not even shishi, that is not nice. Somebody help you. That's why people don't help people. The help now don turn bad. So when you receive the letter today, say, "I talk am." Na wetin you just talk, he said, "I knew it." He said, "I knew it. They don file me a lawsuit." Judy Ekwensu say what? He say, "Yes. They don file me a lawsuit." You not believe am. Now I come tell am say, "You see, have you seen wetin you don cause for my body again? Why? Everywhere I go, trouble. You don drive all my friends. Nobody wants to come around me anymore." You begin cry on top of Juju Ekwensu head. Nobody wants to come around me. Nobody wants to do anything with me. Come begin to cry. See? My people. I don't know when this problem go finish o, because don't ask me. But the way you and Judy Ekwensu dey go, the gbese wey go knack them very soon. They will sell all your papa land finish, carry money give, I no go reach pay. The only thing wey still dey keep Yul, make e still dey do like this, na because his father is still alive. E dey guard and protect am. If not, na him know. Lawsuit, big one, dem don carry am give am. Tomorrow, next tomorrow, e go appear for court again. Only